Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, hatete, nonu Governu Konstitusionál deside loron 25 fulan Abríl nu'udar feriadu hodi hanoin aniversáriu Revolusaun Cravo ba dala 50. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, hato'o kestaun ne'e liuhusi diskursu bainhira partisipa serimónia ne'ebé hala'o husi Rede Feto Timor-Leste, parseria ho UN Women, fahe rezultadu auditóriu seguransa iha Delta Nova, Kinta ne'e. Sekretáriu Estadu agradese tanba toleránsia de pontu ne'ebé nonu governu hasai. Maibé tanba hadomi feto no labarik feto, bele husik hela tempu mai fó hanoin malu kona-ba programa ida-ne'e. Jadi, ohin loron, toleránsia de pontu, feriadu ba ita hotu. Tanba ita hotu hatene 25 de abril 1974 to'o 2024, ita bele komemora 50 anos. I importánsia saida husi 50 anos, 25 de abril ba ita? Ita hotu hatene, Revolução dos Cravos, 50 anos liubá, ne'e momentu istóriku, momentu ida ne'ebé bele dehan inísiu husi liberdade, inísiu husi demokrasia, inísiu husi igualdade ba mundu, mundu tomak, liuliu ba provínsias ultramarinas, provínsias sira ne'ebé uluk iha Portugal nia okos. Nune'e mós Prezidente Komisaun C, Deputada Cedelizia Faria dos Santos, hato'o parabéns ba nasaun Portugal ne'ebé ohin komemora aniversáriu Revolução dos Cravos ba dala 50. Ba komemorasaun loron 50 anos, dia 25 de abril. Sira mós, 50 anos para trás, luta ba sira-nia direitu ba liberdade, ohin ita mós hanesan luta ba ita-nia direitu atu hetan seguransa ba feto no labarik feto. Obrigada barak, feto forte, nasaun forte. Relasiona loron importante ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o viajen ba Portugal, objetivu hodi responde ba konvite ofisiál husi Prezidente Repúblika Portugal, Marcelo Rebelo de Sousa, no partisipa serimónia aniversáriu Revolução dos Cravos ba dala 50. Emerenciana Pinto, STL News.